Hello guys, tuna hi mukbang kin bol kit ding ahin. Taona vang chi ahile video kot masanga kin kiman tan, kin bol chu le ankam toh val toh bendi toh changkha ahi. Chekhu ga ve uvin. Ankam toh val. Ankam toh val ahin. Chi bendi ahin. Chi bendi ahin. Oh. Chule changkha ahi e. Malcha lam ho kin neh ding changkha ve uvin. Khut jong ja kin sop tai, vel a sop tai inge. Ka video masa a chu taona kiman hi anei titi uvin, kei chun ipi live stream a ho chu dola kimanchah na louna so chu taona man ho mi kamusah nom lou hin chu dai lou khet ton to hin kop kit ding jai. Taona ho ga man chu Pathen nong chu tham kijam ho kaina kisuchul tabang kasah ji hin tin kagel khel ni ngaidam uvin lang hia chu. Avel a kin man lou tai, taona hi kahin man tai video kabol masanga na. Chi hin ne ing kate ve uvin. Ve uvin phacha ve uvin kin ne de. Malcha lam hi kipol a hile chu ya ti. Langkoi sa sanga ti ho jo, eiho thinglhang mi ho jo, kadu jo hi ankam le val kiti ho hi. Kadu a, kadu ji a. Isna ting don ho na to ko. Jonglha changkha kiti ho kadu a, kadu hi. Malcha hi malcha lam jong kakipol chu, namu uvai. Bendi. Bendi vang kadu behseh ahi, iti a. Tahi malcha kin neh ding khat ve. Chi malcha. Thinglhang malcha pom thah det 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 ho kha na. Kei hi malcha neh hat, malcha thah du mi kahi e. Kit inge malcha pang ga ve pen kho. Kho e. Ni kit da. Ka malcha du hi kei hi, malcha ho jong hi, ka kipol ji hi, malcha lam ho jong hi. Ka bu jong khu jat bou um kit te ve vo. Kan nia chai tho tho di, kin chai pai tan te. Ankam hi ka favorite me ahi. Ka hop thei lou jeh a kahin bol e, mukbang ankam a. Guys, na ngap chai leu, video sa va le na vet lung lou dam kati a. Kong khat ka neh chai khin ngah ding ahin. Kong thum kong li jong ka neh chai thei ahin hon. Na vet nom lhang va hile na. Song khin upload ding. Khang ka neh kha hi ga neh nga. Changkha vang kadu vang kha neh thei e. Neo cha cha ka tep doh le kadu e. Guys, ka neh chai kit ding ta ho. Chang kha e kho. Guys, ve o. Ka bu bei tan, khat. Bei kit te bu themkhat ka la beng mi ta, mi themkhat na mi ta kitoh chet ding.